Mae'n wsos arloesi digidol yma ym Maes Caerdydd, a phobl o bob man 'di dod yma I weld sut mae gwneud y defnydd gorau o gyfryngau newydd. Ond heno mae Hacio'n gofyn pam bod 'na rai ardaloedd yn Nghymru yn dal I fethu derbyn ban trydan. Yn y diwedd, o'n I bron a llefen a'n teimlo fel twli'r laptop mas trwy ffenest. Yn Hacio'n holi bydd Catrin yn mynnu atebion gan gyfarwyddwraig BT yn Nghymru, Ann Beinon. A ni wedi siarad pobl yn Sir Gar, yng Nghonwy, yng Ngheredigion, Sir Benfro. Ni ddim wedi cyrraedd nhw to. Ac mae Hac yr wythnos wedi ei gyndiriogi efo cynlleiad o Gymraeg mae Undeb Rygbi Cymru'n ei ddefnyddio Ar-lein. Mae'n warthus. Mae'r sarhad parhaus yn ddigon I droi'n stumog I. Ond yn gyntaf, faint o ofod sy'n ar Gymraeg yn y byd digidol? Gyda 500 miliwn o negeseuon trydar yn cael ei gyrru bob dydd. Faint o Gymraeg ydych chi'n ei ddefnyddio Ar-lein? Yn Gymraeg, bron o fod yn llwyr, na I tweeto I ni ddoi waith yn Saesneg falle, ond yn Gymraeg, bron o fod bob tro. Saesneg, true. Wel, sa'n gweld llawer o Gymraeg ar siarad I fod yn onest. Cymraeg a Saesneg. Mae Dr Cynog Prys yn ddarlithydd mewn cymdeithaseg ym Mhrifysgol Bangor ac wedi gwneud sawl astudiaeth ar y defnydd o'r Gymraeg ar wefannau cymdeithasol. Un o'r pethau nathon ni weld yn yr ymchwil oedd bod pobl sy'n siarad Cymraeg neu pobl ddwyieithog yn fwy tebygol o ddefnyddio Saesneg ar wefannau rhwydweithio cymdeithasol na Cymraeg. Mae hynny'n mynd I roi delwedd na Saesneg ydy iaith trydar, Saesneg ydy iaith y we. Mae Chwaraeon yn bwnc poblogaidd Ar-lein. Wsos dwytha nath o gêm rhwng Chile a Brasil dorri record Twitter, gyda bron I 389,000 yn trydar mewn munud, ar ôl y gig hola o'r smotyn. Chi'n gweld pobl fel Nigel Owens, y referee rygbi, mae o'n defnyddio dipyn o Gymraeg wrth drydar, mae efo lot o ddilynwyr. Mae hynny yn mynd I felly fod yn fodd I amlygu, hei, mae'n iawn I drydar yn Gymraeg. Yn ei astudiaeth ddiweddara, nath o edrych oedd patrwm yn datblygu, efo pa iaith oedd pobl yn defnyddio I drydar. Un peth dyn ni wedi ffeindio yn ymchwil ni ydy bod pobl yn tueddu ymateb I negeseuon yn y iaith oedd y neges wreiddiol wedi cael ei ysgrifennu. Esi ati felly edrych faint mae cyrff rheoli Chwaraeon Cymru yn trydar yn Gymraeg. Nes I ddewis yr rhaid yn derbyn y symia uchaf o arian gan Chwaraeon Cymru, a monitro eu can trydar mwyaf diweddar. Allan yr 20 corff nath ni edrych arnyn nhw, doedd gan un ohonyn nhw ddim cyfri. Allan yr 19 arall, dim ond 3 oedd wedi trydar yn ddwyieithog, sef Hoci Cymru, Beicio Cymru a Chwilio Cymru. A dim ond 10% o negeseuon trydar y 3 yna oedd yn Gymraeg. Hwna'n sioc aruthrol I weld bod y ffigwr mor isel, mae angen gofyn cwestiynau go iawn amdan hynna. Ffaith bod nhw ddim yn trydar yn Gymraeg a ddim efo gwefannau llawn yn Gymraeg yn rhoid yr argraff na Saesneg ydy iaith chwaraeon yng Nghymru. A mae yna gymaint o bobl ifanc yng Nghymru yn cymryd rhan mewn clwbiau chwaraeon. Wel, dyn ni'n rhoi y delwedd anghywir yn nhw'n fan hyn. Gan fo Chwaraeon Cymru yn rhoi arian cyhoeddus i'r cyrff yma, esi I gyfarfod efo un o'i uwch swyddogion nhw, Catrin Thomas. Ro'n ni am wybod sut oedd hi'n ymatab I ganlyniadau ein hymchwil ni. Mae rhaid I ni wneud mwy. Dydy hynny ddim yn digon dda. Mae mwy yn edrych ar Twitter a Facebook. Felly, yn bendant, bydd rhaid I ni gweithio gyda nhw I wneud fwy yn y dyfodol. Yn ogystal ag edrych ar Twitter, nathon ni edrych ar wefannau'r cyrff. Roedd rhannau o wefan Hoci Cymru a Chwaraeon Anabledd Cymru yn Gymraeg. Ond allan o'r 20 corff dim ond nofio Cymru oedd ag wefan gwbl ddwyieithog. Mae'r cyrff chwaraeon yn gweithio gyda'r comisiynydd a byddwn ni yn gweld mwy o'r cyrff gyda'i wefan yn ddwyieithog, yn y dyfodol. A pryd da ni'n mynd I fod yn gweld hynny? Yn glo iawn I ddweud, mae rhaid I ni. Mae'r cyngor yn dweud I bod yn ceisio annog y cyrff I ddefnyddio'r Gymraeg, ond ydy darparu gwasanaeth ddwyieithog ddim yn ofynnol. Sa'n credu bod rhaid iddo fe bod yn y criteria Mae'r cyrff chwaraeon eisiau wneud mwy,
Nhw'n deall bod rhaid i nhw wneud mwy, a maen nhw'n cymryd y camau i wneud hynny. Maen nhw yn creu cyfleoedd i hyfforddi trwy'r Cymraeg, ac mae lot fwy o glybiau Gymraeg, a mae yna cyfleoedd ar gael. Mewn datganiad, dywedodd Cymdeithas Chwaraeon Cymru ar ran yr holl gyrff ei bod yn gweithio efo Comisiynydd y Gymraeg i wella ei darpariaeth. Nathon nhw ddweud bod rhai cyrff yn cael eu rhedeg gan wirfoddolwyr, ac mae elfen fechan o rôl unigolyn i'w cynnwys y wefan a'r cyfryngau cymdeithasol. Mae ymateb pob corff yn unigol ar ein gwefan. Os dydy'r Gymraeg ddim yn cael ei gynnwys yn y chwyldro technolegol, y chwyldro dyn ni gyd yn byw drwyddo fo wwan, mae'n mynd i cael ei adael ar ôl, mae'n mynd i cael ei weld yn hen ffasiwn, a dydy pobl ddim yn mynd i weld o'n berthnasol ar gyfer y byd modern, felly mae o'n hynod o bwysig.